IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalpasan ti Bagyo Quiapo, ket dito'y ang nagtignay dagiti kameng ti Philippine Coast Guard Ilocos Norte, anan pa nagdalos iti igit ti baybay, tinapili da a lugar, ket iti barangay Victoria Crimao, babaen iti programa, a PCG Eye Care Program, kadwada dagiti Coast Guard, dagiti kameng ti SOU Ilocos Norte, MEPO Ilocos Norte, ken MSSU NWLZN, dito'y ana ipakita ti commitment da iti panangtagiben, iti aglawlaw kagrunaan na, kadagiti nakipagpaset, iti da ito'y a coastal clean up. Basar ti report ket sa nga pulo ket inimasako ti assorted abas basura iti nakolektarda anayanod gapo ken Bagyo Quiapo. Gapo iti daytoy ket nagpalagip ti PCG iti panagdaldalus ken kastapay a panangtagiben iti aglawlaw tapno saan a maulit iti kaso a may warwara abas basura. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.